Pamiarsa, pemerintah Kota Denpasar sampun ngamedalang perwali PKM utawi pembatasan kegiatan masyarakat. Perwali tahap kapertama pacang kamargiang ngawit tanggal 15 Mei kantos 14 Juni 2020 sane jagi rauh. Pemerintah Kota Denpasar ngamedalang perwali peraturan wali kota ngenenin indik pembatasan kegiatan masyarakat PKM pamekas ring wewidangan Kota Denpasar. Perwali inucap kapah dados kalih tahap pamargi. Tahap kapertama pacang kamargiang ngawit tanggal 15 Mei kantos 14 Juni warsa 2020. Tahap kaping kalih kamargiang ngawit tanggal 15 Juni kantos galah situasional sane durung prasida kajantenang. Sajeroning pamarginipun nyabran wates-wates wewidangan Kota Denpasar kajaga olih petugas TNI Polri kantos Satgas Desa Adat miwah pecalang. Bendesa Adat Denpasar Anak Agung Ngurah Rai Sudarma maosang, sayaga nyokong saha ngamargiang perwali PKM inucap. Dane mapangapti majeng makasamian wala manggala banjar adat miwah sekaa truna ring suang-suang banjar sayaga ngedata krama sane rauh ka wewidangan Desa Adat Denpasar. Sampun wenten pikayun saking Guru Wisesa ngawéntenang pembatasan kegiatan masyarakat. Nah, niki tunas titiang, manggala adat banjar kawantu antuk yowana druéné ring suang-suang banjar, mendata malih krama-krama sané rauh. Yén di pradé nénten terdaftar, takénanipun langsung serahang ring wira praja druéné. Wira praja druéné pacang menseleksi angga-angga sané rauh punika sané nénten madué identitas, pacang nglantur ka gugus tugas ring Kepala Dinas Sosial utawi ke Satpol PP Kota Denpasar. Pangupaya sané kamargiang salami PKM minakadi majeng krama sané nénten ngawigunayang masker, jam operasional toko, krama mapupul, pamargin krama sané nénten madué tetujon sané janten miwah sané tiosan. Kaaptiang majeng krama adat, krama tamiu miwah tamiu pamekas ring sawewidangan Désa Adat Denpasar, mangda tinut saha trepti ngamargiang perwali PKM puniki. Mawinan gering agung pandemi COVID-19 gelis matilar. Sukma miwah Juliana nguninga.